Akţiyanın pay alannarı açıkladılar, ani Gagauz avtonomiyasının başkanı Guţul Evgeniya ev arestindän kolverilsin lääzım. Jenya, biz bileriz, ani siz güçlü, arif insansınız. Biz sizi severiz hem tutturêrız. İi zamannara umutlanêrız. Jenya, biz hepsimiz ana, mali, dädu. Bizim dä var uşaklarımız hem unukalarımız. Seni annêêrız hem tutturêrız. Siz güçlü hem arif bir insansınız. Biz sizdän örnek alêrız hem hodullanêrız. Женщина, вы наш герой, вы наш пример. Evgeniya, biz sizi severiz hem tutturêrız. Gagauz halkını destekleriz, siz herzaman birliktäysiniz. Gagauzkayım bän dä, bunnan hodullanêrım. Löva dolayın yaşayannarı da Gagauziyanın başkanını Guţul Evgeniyayı destekleerlär. Akţiyaya onnar da katıldılar. Искренне тебя хотим, Evgeniya, biz sizi destekleriz hem herzaman sizinnän olacez. Gagauz halkını sayêrız, onnar herzaman birlii hem dooruluu gösterärdilär. Güçlü ol, ayleni hem halkını düşün. Думала о народе, о своих детей, о своей семье. Привет от Лёвы. Hepsi yazılar advokatlardan verilecklär başkana Guţul Evgeniyaya. Guţul Evgeniyayı kabaatlı bulêrlar kanuna karşı politikacılık finanslamasında. Dava kararına görä o bulunêr ev aresti altında. Başkan kendi kabaatını kabletmeer. Svetlana Dimitroglu, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.